서구에 되나 얼마나? 아마 빈 서구에 아부나 Morning guys. Nok Saibana 19 of August. Sini Habubagra. Sini Mosung Sara Kurikya. Sini Habubagra. Vikram Kishore Manikar Bahadur. Bini assignment ishal. O salno ruguino. Ini je bini mangthong thokjamani jaga je sini Bortola ajago boni je Simalung. O Simalung belai ke bolong putungui dongha. Sung khakai kya bobagrani assignment chalo tam samung khlainani ni sung meeting salami aglo sung mo mangkhaje gobangma bisiromono bolong putungma mui dongha. Sung sigla wansuka o bolongno sungagi ke baksa kamlar nai sung ma khoklayo. Tamni bagai mo taklaini mo 2026 ni je dini bobagrani o assignment chalo sung tam khlainai hingke sung mansuk laga jotto tipara joni sin jotto sigla wai tebrok miloi ekdam kusung khai hogoi porishar khai dinani karon ke mo sudu nugo je assignment chalogo hingke kisa jaga bini je Simalong tongmani bin je kono kuma jaga jaga simi hogjago niti baki jaga ro bolongoi tongo ni sung kha kya pura hogoi sirai kya sudu mo bini assignment chal phage sung khomna mo haya sung every 3 month 4 month abo hegeno bolongoi tong hakai sung phai hogi phainai hogoi sung tini mo bolong khokma yagulo o je jabra thimen bithi sung o bithi no sarklangnai ya turuk ke thima jado bithi o bithi sarmo yagulo bolong busu de thikya sung tise nai phainai jodi naimen yagulo tise bolong tong hakai sung haino hai tise meeting asugai sin sikla no jotno pal khai ringoi abo hageno sung te mo Simalung no agin hagai te bolong khai tonani riglak sung bini sudu bisini bobagrania bin bobagra bosoni jotno mo hayono boni Simalong no sob somoi no kusung khayei je phatar hastewo sung nugo je Simalong rok kaham kai nai thokai toni jago gesini rajani bosoni Simalong kai sung nugo to bong singoi to abon kha kha ge sungbo sini rajani bosoni bos je Simalong no sung ti ama hage bolong he tonlia ekdam kaham kai kusung kai nai thokai no sung sa sakan tonai aba hage khana woi no ini sung jotto sini tipra joni sini sikla rok hai malai ini sung ro sing bolong no hoklai to muta